Раҫҫей тата Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Сергей Федотов паян 65 ҫул тултарать. Паллӑ концертмейстер, педагог пултарулӑх каҫне тата хӑй йӗркеленӗ Эревет ансамбль хӗрӗх ҫул тултарнине уявлама куракансене авӑн уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче пуҫтарма хатӗрленет. Сергей Федотов эпӗ ялан 25-ре тет, мӗншӗн тесен вӑл 25-ре чухне 1981 ҫулта Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче чӑваш халӑх музыка инструменчӗсем калама вӗрентекен ушкӑн пуҫтарнӑ. Ӑна Эревет тесе ят панӑ. Юратнӑ ӗҫне парӑнса йӑлтах вӗренекенӗсен пурнӑҫӗпе пурӑнма пуҫланӑскер кашни ҫавра ҫулне Эреветпе пӗрле паллӑ тӑвать. Ансамбль ҫулӗ ҫумне 25 анчах хушса пырать. Кӑҫал Эревет йӗркеленнӗренпе 40 ҫул ҫитрӗ. Эппин, унӑн ертӳҫи 65 ҫулне паллӑ тӑвать. Ачасене тӑван халӑхӑн авалхи музыка инструменчӗсемпе паллаштарни анчах мар, вӗсен сассине 21-мӗш ӗмӗре чӗррӗн илсе ҫитерни калама ҫук пархатарлӑ ӗҫ. 40 ҫул хушшинче хулара ҫитӗннӗ миҫе ӑру ҫак ансамбльте шӑпӑр, кавал, сӗрме купӑс, кӗсле, шӑхличӗ сассипе ӳсрӗ. Сергей Васильевич хӑй пирвайхи хут аллине купӑс тытнисене те аван астӑвать. Ун чухне вӑл тӑваттӑра пулнӑ. Килте пӗччен тӑрса юлнӑ чухне купӑса ретӗнччӗ те маншӑн вӑл темле ҫавӑн пек ҫут тӗнче урӑхланнӑ каятчӗ. Вара кун ҫав ачасем шкул манӑн аслӑ пиччесем шкултан киличченех нӑртлаттарса кӗвӗсем шыраса лараттӑмччӗ. Мӗнле ӗҫпе ӗмӗр-ӗмӗрлессине пӗчӗклех туйса илни Сергей Федотова тӳрех музыка тӗнчине ертсе кӗнӗ. Шӑмӑршӑ районӗнчи Кахӑрлӑ Шӑхальте ҫуралнӑ ача ҫемье йышлӑ пулнипе Патӑрьелти интернат шкулта ӳснӗ. Унӑн пултарулӑхне талантлӑ педагогсем ҫийӗнчех асӑрханӑ, музыка шкулне илентернӗ. Унтан яш Ҫӗрпӳри культурӑпа ҫутӗҫ училищине ҫул тытнӑ. Каярах Хусанти культура институтӗнчен вӗренсе тухнӑ. Пӗр хушӑ Шӑмӑршӑ районӗн культура ҫуртӗнче тата Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче артистра, баянист-концертмейстерта ӗҫленӗ хыҫҫӑн Шупашкарти пионерсен ҫуртне хушма вӗрентӗвӗн педагогӗ пулса куҫнӑ та пурнӑҫри чӑн вырӑнне тупнӑ. Вӑл кунта йӗркеленӗ кружок хӑйне евӗр музыка шкулне ҫаврӑннӑ. Эревет ансамбле халӗ республикӑра кӑна мар, Раҫҫейӗпех пӗлеҫҫӗ. Ҫак ют ҫӗршывсене касса ҫӳрени вӑл пирӗн ҫӗршывшӑн, пирӗн чӑваш халӑхӗшӗн питӗ хӑватлӑ япала. Мӗншӗн тесен ҫак эпир хамӑрӑн чӑваш искусствине илсе каятпӑр вӗт-ха. Чӑваш кӗвви, юрри, ташшисене вӗсем кураҫҫӗ. Чӑваш инструменчӗсене, параппан, ӗлӗкхи авалхи чӑваш шӑпӑрӗ Тӑван халӑх юрри-ташшипе, кӗвӗ-ҫемӗ ӳнерӗпе паллаштарма чикӗ леш енчи фестивале ҫитеҫҫӗ-и е хамӑр ҫӗршыври ӑмӑртӑва хутшӑнаҫҫӗ, ачасем те, Эревет ертӳҫи те пысӑк хавхаланупа таврӑнать. Ансамбль яланах тӳресене пӗр тӗлӗнтерсе те пӗр савӑнтарса малти вырӑна тухать-ҫке. Хальччен вунпилӗке яхӑн ҫӗршывра Хӑш-пӗрисенче виҫӗ-тӑватӑ хут та пулса Европӑпа Азие алӑ ҫуптарнӑ пултарулӑх ушкӑнне пилӗк ҫул каялла Шупашкар хула администрацийӗ музыка инструменчӗсем илме 350 пин, республикӑри вӗренӳ министерстви чӑваш тӗрриллӗ ҫи-пуҫ туянма 500 пин парнеленӗччӗ. Ҫакӑ та пушшех хӑпартланса ӗҫлес кӑмӑла ҫӗклет, черетлӗ конкурсра ҫӗнтерме пулӑшать. Малтан виҫҫӗмӗш вырӑна каларӗҫ, иккӗмӗш вырӑна. Пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ терӗҫ те и залра шӑп хӑйсем ансамбль ервет, вырчӗ пӑхсӑры терӗҫ те эпӗ тӗлӗннипе сиккелесе илтӗм те сцена ҫине чупса карамалла чупса халӑх урса кайса алӑ ҫупать. Пултаруллӑ концертмейстера, педагога эпир те ҫавра ҫул ячӗпе саламлатпӑр. Ҫамрӑк ӑрӑва тӑван культурӑна юратма вӗрентес ӗҫре малашне ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина.